Mae llawer o bobl wedi bod yn gofyn cwestiynau yn Strasbourg yr wythnos hon am y trafodaethau sy'n digwydd, am y datblygiadau yng Nghymru ac yn weddill Prydain yr wythnos hon. Ac un o'r trafodaethau yna, wrth gwrs, yw am arfau niwclear, am cynlluniau gan rhai o'r pleidiau i wario biliynau o bunnau ar arfau niwclear newydd, rhyw system trident newydd. Dwi'n gwybod bod pobl yn poeni mwyaf am y gwasanaeth iechyd, am gofal iechyd i'w teuluoedd, i'w ffrindiau, i'w cymunedau, a hefyd y cyfle i gynnig sgiliau i bobl i weithio yn y gwasanaeth iechyd, i cynnig swyddi i bobl i ddarparu'r gwasanaeth gorau posib. Mae'r arian sy'n cael ei gynnig i wario ar arfau niwclear yn gallu darparu 150 o filoedd o nyrsys newydd i ni. Dyna math o ddewis sydd gyda ni. Dwi wedi bod yn weithgar iawn yn y mudiad heddwch erioed. Dwi dal yn weithgar iawn yn Ewropeaidd Cymru. A dwi'n gwybod be fyswn i'n dewis. A dyna beth sydd yn wynebu ni nawr, y math yna o ddewis sydd gyda ni. Nyrsys neu arfau niwclear. Dwi'n gwybod byddwn ni'n dewis i wario ar y gwasanaeth iechyd sy'n mor bwysig i ni yng Nghymru.